Oh, nyoe watèe keu lôn, Teungku Hos. Ya, betul, Bang. Jadi kan meunoe, nyang ureueng geutanyoe nyoe teungoh geudiskusi kan sikap geutanyoe peujuang nyoe terhadap dua kelompok kandidat di dalam pilkada Indonesia. Nyang peureulèe geutanyoe cok sikap na keuh, peu kheueh nyan meuuntông keu peujuangan peu kon? Kon nyan lé phôn. Ka pasti nyan hana untông keu peujuangan. Peu kheueh kelompok PA nyan nyang didukung oleh Partai Nasional dan partai lokal? Peu kheueh kelompok saboh treuk nyan, nyang kelompok nyang peubloe-peubloe nan ulama, peubloe nan teungku, tetapi hana iteupat peuduek arti ulama dan teungku nyan. Nyan kan propaganda jaringan sipa-i untuk dilawan. Nyoe kan analisis politik geutanyoe beuh. Jadi, uroe nyoe posisi Indonesia nyang di Aceh nyan uroe nyoe berbagai instansi penjajah Indonesia di Aceh nyan, iji dimain peran-peran penting nyan. Dinguilah teungku-teungku bunoe, belum teungku-teungku dari PAS nyan, dari PAS nyan, partai peue nyan, PAS nyan. Kan teunterangan bunoe, na kan bak TikTok cit neukalon nyan, ketua PAS nyan, belom sebut nan. Soe mantong nyang mengganggu NKRI, bèk koyok nyan bèk neujieb ipeugah. Pokok jih lagèe nyang disindir, sampai ipeugah tanyoe harus bangkit dan melawan Belanda-Belanda itam nyan. Berarti nyan dituduh keu perjuangan. Cukup beuhe kan? Ilôn lôn simpan nyang beujeuet keu catatan bagi lôn. Berarti nyoe keuh nyoe nyang seulama nyoe nyang tabuka kotak Pandora nyan. Sehingga kelompok dayah-dayah nyang dibina lé sipa-i nyoe, nyoe tameng penjajah nyoe keu lôn. Karena ka beuhe dinyatakan. Ha, soe mantong nyang mengganggu NKRI geutanyoe wajéb talawan, bèk tatipèk, bèk tajieb koyok. Bèk tatipèk koyok bak ulèe peugah. Luar biasa. Nyan suara su sidroe ketua partai PAS, partai PAS. Kan, ron-ron turi kan, ketua-ketua jih. Nyoe jeuet tabaca uroe nyoe, berbagai strategi nyang dipakèk lé penjajah, sekalipun kelompok PA dan Partai Nasional laén nyang dukung pihak si Mualem dan waki jih uroe nyoe nyang dari Gerindra nyan, nyan dianggap ancaman bagi Indonesia, sekalipun di dalam sistem Indonesia. Keempat lé. Hai lagèe contoh na kompetisi bola. Sekalipun kompetisi nyang memperebutkan Piala Soekarno, tetapi na klub Aceh, klub Medan, klub Papua, klub Jawa, dipakailah juri Jawa supaya dipanco memadum ureueng di luwa Pulo Jawa untuk dimenangkan oleh pertandingan Jawa. Maka rusak permainan bola di Indonesia. Nyoe kon awak main bola. Kon awak main bola hana carong. Nyang perusak pertandingan nyan juri, karena juri jih memiliki sentimen jih. Sentimen dan ego sektoral dan ego daerah. Maka meunyoe peureulèe di Indonesia nyang keudroe nyoe tacerita peukara bola, meunan cit pemilu uroe nyoe. Meunyoe supaya Indonesia nyan hebat bola jih, jeuet itamong u tingkat dunia, u Piala Dunia. Dalam sithon kompetisi nyan dari divisi utama, nyoe lôn bri contoh lah. Dari kompetisi divisi utama, divisi 1, divisi 2 sampai divisi 3 di seluruh Indonesia nyan, nyang harus digantoe juri, harus disewa juri dari Eropa ataupun dari Amerika atau dari Australia. Bèk pakèk Jawa, karena Jawa nyan akiban pih bijèh Jawa nyan cukup anti keu ureueng luwa dari Pulo Jawa. Nyang panco pertandingan seluruh Indonesia nyan juri. Juri mayoritas jih Jawa. Neukalon uroe nyoe, nyang panco Indonesia nyan soe? Soe mayoritas di dalam parlemen Indonesia nyan? Contoh di DPR RI di Jakarta. Mayoritas jih Jawa kan? Nyan dalam parlemen, arti jih dalam DPR. Seluruh nyoe jih kan ka menjamur jih dengan gerakan transmigrasi kan. Transmigrasi nyoe kan rata na Jawa. Bahkan tujoh droe presiden nyan kecuali Habibie, 111 uroe sagai iduek Habibie. Nyan ka ipicrok Habibie gara-gara dipeuleueh Timor Leste kan. Kan di-impeachment ya Habibie nyan, dipecat arti jih, impeachment bahasa Inggris. Hana diterima laporan Habibie pada sebelum dipeugöt pemilu. Na teuingat, watèe direbut lé si Wahid. Si Wahid nyan terpilih jih keu presiden dan waki jih Megawati pada saat nyan. Nyan kan hasil MPR kan, hasil musyawarah MPR. Di sinan na poros tengah yang diinisiasi oleh Amien Rais sebagai di bagas tokoh reformasi. Assalamualaikum. Oke, dina seumayang asa lé, beuh. Jeuet, jeuet, Teungku. Oh, jadi, nan kalon uroe nyan. Jadi mayoritas awaknyan di dalam parlemen, neukalon uroe nyoe seluruh Pangdam, Panglima Tentera, Kapolda, sampai Kapolres, Kodim, mandum awak Jawa kan. Padahai, karena awak mayoritas awak nyan le. Padahai dua boh provinsi sagai Jawa tulen nyan, sedangkan Sunda kan Jawa. Hah? Pakon uroe nyoe awaknyan kuasai mandum? Karena gerakan yang dilakukan oleh awaknyan, nyan ka membumi istilah jih. Meunan cit menyangkut pilkada bunoe. Walaupun di dalam kompetisi sistem Indonesia nyang kheun lôn dalam tong ék nyan, politik ruboh neubatée dan wot meulisan lam brôk ruhueng nyan, nyoe dipakai kelompok teungku-teungku bunoe nyang ka dibina awai, maka cukup beuhe nyang dipeugah haba bunoe kan. Soe mantong nyang mengganggu NKRI, geutanyoe harus bangkit untuk melawan, iba. Sekalipun ngon parang puntong ikheun. Yuta ureuëng peujuang. Nan peue? Ci buka bak TikTok bunoe. Lôn abéh lôn koran lôn baca, abéh nyan lôn seutôt. Cukup beuhe kan? Nyan sekalipun si Mualem kelompok PA KPA nyang ka menyerah, nyan hana peucaya, tetap dilawan dengan berbagai nyan. Dak jeuet jipanco mandum PA KPA. Man geutanyoe peujuang uroe nyoe harus cit takalon dan tamanfaatkan ureuëng PA nyoe. PA nyan di dalam sistem Indonesia nyan ureuëng jaga krong geutanyoe tanggap. Minimal deungon na awak PA inan. Nyoe kan ka tamong dalam kategori politik, beuh. Tujuan geutanyoe mandua nyan memang ata sipa-i, hana urusan ngon geutanyoe. Nyan poin lé phon. Poin kedua, deungon na dipeugét pertandingan di dalam konteks demokrasi pilkada di Aceh nyan, geutanyoe jeuet tabaca gerakan politik sipa-i nyang diingui ureuëng-ureuëng jih pakiban dipeupaki bansa Aceh. Nyoe menjadi catatan di dalam politik perjuangan. Geutanyoe hana urusan ngon awak mandua. Tetapi pakiban tabaca situasi nyang dimainkan lé sipa-i nyan sehingga ureuëng Aceh diadu. Ateueh nan kelompok agama dengan kelompok pejuang. Kan dua boh ureuëng nyoe diadu. Kelompok teungku-teungku nyang jeuet dikontrol kon mandum, nyang ikut-ikut nyan. Kon na cit ramé teungku di gampông-gampông lagée teumpat nyan, nyan. Geujak u blang keudroe geuh, geujak bak dayah keudroe geuh, geujak meunasah keudroe geuh, geujak meuseujid keudroe geuh, kan meunan. Nyoe geutanyoe nyoe harus cerdas tabaca situasi nyan. Jadi momentum-momentum pilkada nyan menjadi catatan bagi pejuang Aceh untuk meutamah semangat jiwa perjuangan geutanyoe, karena beutateupeue lé geutanyoe, ureuëng nyang ka meunyeurah nyan dijadikan tameng di dalam situasi awai. Meunan cit kelompok teungku nyang blah dih dijadikan tameng untuk penjajah, supaya dikelola awaknyoe beukaru sabe Aceh nyan sehingga Aceh nyan jeuet dimat sampai 5 thon ukeue, 5 thon ukeue, 5 thon ukeue. Nampak? Sabab hana untông bagi geutanyoe. Nyan na treuk ka terjadi peue kheun dikotomi, pemisah antara dua kelompok teungku di dayah yang dibina lé sipa-i dan kelompok yang menyerah walaupun di dalam sistem Indonesia. Nyoe peureulée ureuëng-ureuëng teupeue. Kan dari awai lôn peugah meunoe, keupeue tacerita lom ideologi Aceh Merdeka. Si ideologi geutanyoe watée taseumbayang nyan ideologi geutanyoe. Hai tamucab ataupun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ideologi Aceh Merdeka. Hai ideologi Islam. Nyan harôh neupaham lé ureuëng droe. Jadi uroe nyoe, sekalipun di dalam sistem Indonesia, tetap harus dilawan PA nyan. Karena dianggap macam ancaman. Padahai di dalam kompetisi awaknyan nyan, lagée main bola bunoe. Pakon awak Aceh ipeutalu, pakon Jawa ipeumeunang. Kan diperintahkan bak juri kan? Karena ilikot nyan na kena panitia perjuangan, na awak meujudi. Sabab harôh idong nyan. Awak meujudi, bék lé tingkai main bola na ureuëng meujudi, soe talu meunang. Meudalam pilkada nyan pih na awak main judi cit. Arti meujudi, deungoe. Ibeudôh kelompok para saboh pihak nyoe untuk memenangkan gubernur nyan, dilakée péng bak kontraktor deungon modal jih, ikheun nyan money politik. Itanom modal ilée, meunyoe lôn meunang treuk kubi proyek. Nyan kon siuroe dua uroe. Ka 79 thon kan cuma di Aceh, seluruh Indonesia lagée. Nyan imita bak ureuëng kaya, soe nyang kaya péng, itakée bak kontraktor, tolong sampai bak toke sabe lakée péng. Untuk toke sabe, ka beubaih jih peubloe barang nyan karena hana idrop lé, karena nyang disokong nyan jih ka berkuasa. Ketika kekuasaan nyan didukung lé toke sabe, berjalanlah toke sabe di Aceh nyan. Maka jih nyan kejadian. Nyoe beujeuet tacok manfaat lé geutanyoe para pejuang. Kon peulaén tapeugah nyoe. Wah, harôh tapeugah nyoe. Harôh tabuka. Ék mie nyang isubé lé penjajah nyan. Ilikot nyan na toke sabe, na kontraktor, na ureuëng kaya, na teungku, na nyoe, na jih. Dipeugahlah kompetisi diadu. Soe meunang tu? Meunang PA maksudnya. Ataupun meunang kelompok ulama. Nyoe akan hana habéh nyang dikelola dua boh kelompok nyang berseteru bunoe, nyang meupaki bunoe. Tujuan Indonesia, meunyoe hana karu nyan kon Indonesia geukheun. Meunyoe Jakarta, meunyoe hana banjir kon, maka pakon Singapura, takheun Singapura, pakon Kuala Lumpur. Meunyoe takheun di daerah nyang banjir nyan, tetap harus Jakarta. Karena di Jakarta nyan macet dan banjir nyan ka jeuet keu identitas jih. Meunyan cit peukara karu, meunyoe hana karu kon Indonesia, meunyoe aman-aman kon Indonesia nan jih. Maka harus dipeukaru. Nyak na biaya operasional intelijen, biaya operasi tentera, lagée peukaru pat mantong. Tapi lheueh dipeukaru, han ék diamankan, nyan jadi bumerang bagi awaknyan. Nyan ka lagée keujadian di Timor Leste dan di Papua dan di Aceh baroe jih. Dan na tokoh-tokoh uroe nyoe, kon tokoh seubeutôi jih. Na keulompok-keulompok nyang dipeurayeuk lé sipa-i, persis lagée aneuëk mie, aneuëk mie nyoe, mie nyoe dipeulara aneuëk rimueng. Di mie watée ubeuet hana jiteupeue bahwa nyan aneuëk rimueng. Paih ka rayeuk han ék dikontrol lé mie nyoe, karena ka rayeuk aneuëk rimueng. Nyan na di Aceh nyan. Keulompok-keulompok nyang jipeulara nyan uroe nyoe ka rayeuk dan ka liar. Sehingga hilang kontrol. Lôn bék lôn seubut nan, karena lôn sabe lôn ikuti ada nyan. Keempat. Nyoe harôh neupaham droeneuh. Nyoe ka imeu'en nyan, ka ipeuleueh aneuëk rimueng-rimueng nyang ipeulara lé mie baroe kon. Lôn anggap nyan Indonesia nyan mie bagi lôn. Karena kucing tak pernah berlagak harimau. Apa kan kucing tak pernah jadi harimau, tapi kucing selalu berlagak harimau. Empat, bék lôn peujeulaih lah. Dek sombong that ni. Jadi, droeneuh harôh neubaca situasi politik uroe nyoe di Aceh nyan. Sehingga ureuëng Aceh nyan menjadi alat politik sipa-i. Keulompok-keulompok nyang dibina peue keu parlok, peue keu parnah nyang na di Aceh nyan, nyan menjadi alat. Alat jih nyan, hai, lagée droeneuh peugah kompetisi sidroe ureuëng kaya. Neuboh nan meuseuna Piala Cakra Donya. Atau piala almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, karena droeneuh le péng, jeuet neuhôi panitia, jeuet neusewa lapangan, neubayeue pajak nyoe jih, kan droeneuh hayeue. Peue beda dengan kompetisi pilkada nyan? Kan mandum na cukong jih likot nyan. Keulompok jih ka meusoe bayeue, keulompok nyoe ka meusoe bayeue. Nyan teungku-teungku nyang geupeubloe nan teungku, peubloe nan dayah, geupeubloe nan ulama, hana lé nyan, nyan ka meulabong ngon politik dagang sapi nyan keuh. Hai ka peubloe sie, ka peubloe ayat, ka peubloe nyoe peubloe jih demi kepentingan péng dan demi kepentingan kekuasaan untuk menyerang salah saboh pihak yang dilawan. Meunyoe meunang keulompok si Busami atau meunang keulompok nyoe, nyan keulompok jih hana akan damé awaknyan beunteupeu. Cit lagée nyan dikelola nanggroe nyang teungoh dalam situasi jiteupeue di Aceh nyan na perlawanan hakiki nyang geukheun perjuangan Aceh Merdeka. Jadi permainan nyan untuk ditutupi gerakan asli pejuang Aceh, bék salah droeneuh. Keempat, jipeudeuh bak mata internasional, Aceh demokrasi. Tapi hana jiteupeue. Di sebelah, maka lôn harap, lôn secara pribadi na ateueh nan jamaah, di ureuëng i luwa nyang geuboh nyoe droeneuh ikut peran nyan, memberi semacam statement. Geulawan meuseu momentum pilkada nyang ka meuseu momentum-momentum pileg baroesa. Ipeuteubiet statement dilawan. Ngon kalon nyoe seungab keu hana ilawan. Ka hana yue muprang lagée nyan. Ilawan mantong, "Kami tidak menerima pilkada di Aceh karena melanggar inoe, melanggar jih. Statement jih 1, 2, 3, 4, 5. Hanya menjahanamkan sistem ke Islam di Aceh dan merongrong nyoe." Ka hana lôn kalon. Geutanyoe nyang tiep uroe taok bak TikTok. Na ureuëng pih hana seunang na peukara kan. Nyoe kan sebagai pencerahan jeuet keu iéleumé bagi geutanyoe. Supaya tatuoh kiban permainan Indonesia nyan dikelola ureuëng Aceh nyan. Teungku-teungku nyang hana muphom politik nyoe menjadi korban politik Indonesia. Pejuang-pejuang nyang uroe nyoe hana dimenyerah, kon mandum nyang menyerah. Nyang menyerah padum droe sagai, limong droe nyang singki. Nyang laén nyan keu lagée leumo kab situ. Itong sayang disit, syedara disit nyan. Kadang ijih han ijak, hana mungkin, karena sampai rumoh pih ka ijak. Barokon nyan ijak u Glim teumé péng 50 ribée, 60 ribée. Bah ijak bak awak pilkada teumé 250 ribée. Mugo ji Samsu saboh. Ide kalon-kalon HP awak-awak peutinggi GAM cukôp lagak-lagak, ka seumangat bacut kan. Akhé jih ka tergiur-tergiur ka ikut di dalam nyan. Soe ka minyak tham dia. Ha, geutanyoe pih hanjeuet si antipasi terhadap nyan. Singoh ureuëng lagée nyan jeuet tatarek lé geutanyoe. Toh nyang tinggai hanjeuet tatarek geutanyoe. Nyang beutôi-beutôi benteng jih, nyang beutôi-beutôi elit jih. Nyan meunyoe pih jeuet tatarek hana tatarek, na konsekuensi. Meunan nilai tetap seumangat dan istiqamah.